we'd like to dig deeper into the Word of God. I'd like to provide you with a great opportunity to do that, and it's free. I hope to hear from you today, enrolling in our Bible correspondence course. You don't need to feel overwhelmed by the Bible. You don't know how to study the Bible or where to begin in reading the Bible. This course will help get you on track, and it'll answer some very, very important and fundamental questions about the Bible and what the overall message is about. And when you enroll in the course, we send out the first lesson. You take the time to read through it, answer the questions. You send it back to us. We'll check it and send it back along with the next lesson in the course. You do it in the privacy of your home at your own pace. And again, it is free. So let us hear from you today, and we will enroll you in the Bible correspondence course. Subscribe to our YouTube channel to see all of our past broadcasts, plus extra videos, including Let the Bible Speak classics all the way back to the 1960s. Get new updates, go to YouTube and search for Let the Bible Speak TV and click on subscribe. Connect with us on social media. Search for Let the Bible Speak TV. Mag, malag tayo amin, kirapsat, papagamitan natin, napipagayang yung Melvin Ventura, Church of Christ, the New Testament, the Iglesia, mabasa ito yung Biblia, nga mangitagtagdar ito miso, sursuro, awan surok, awan surak na. Awan surok, awan kurang na. Kaya kami kapsat, hindi pa nang ipaayot ibundaway nga makipagmaymay sa kada kami nga dahil na kami. Sabay kumata, babayang kadagiti, may patpataya, may sasaon niya ako Diyos, ipigulatan, kaya magipaay, iti kinasirit, panakamo ito mo sa susurog na papanti iglesia na binangon niya ang Kristo. Ikapsat Melvin, Kevin Presley, tinangidamon kada tayo, di dyan na napilid ang manakabalin na adal, na mismo nga nagapugad iti sa saon niya ako Diyos, iso di ay kinapatid, ti karawa. Awisin na kayo nga ag-subscribe iti YouTube, kada iti nagkaado nga adal, libre, awan bayad na. Ideklarare iyo lang iti tarigagayo nga makipagad-adal. At iti sasaon niya po Diyos. Mapagka iti YouTube, Let the Bible Speak TV, kapsat Kevin Presley, kung letthebiblespeak.com ni kapsat Fred Iki. Kan mabalin nyo pa yung amon ito informasyon, may papan iti Iglesia ni Cristo na may dandanong kada kayo ba dito nga programa iti surot iti Biblia iti www.churchofchristhawaii.com. When napatigla unay yan nasisita la unay nga isaganan tayo iti kararwa tayo babayan iti panagdagdamit tayo kadagiti sasaon ni Apo Diyos. Dayjay adal nga nanggantayo ket dagitjay isuda dagitoy iti maysa datu mga haan nga may payan iti miso nga tiyempo iti panagserbi ni Apo Diyos. So nga anang ipalagip amin kada tayo iti pagkurkurangan tayo kani Apo Diyos. Datoy ni kapsat kadi mga dagyo may magkumablaw kada kayo, magipay mo kada iti adal, magpapan kada ito yung inpinglay kada tayo ni kapsat Kevin Presley. The work of your soul, ano tibalo, kinapatig, ti kararuan. Kaya na ito may tingtingay, kagyaman kami nan, iti kadayo, ti sibay, ti radyo yung, tungtungay, iti programa, ti isuro, ti Biblia, ni dandaan, ti Church of Christ, iti Kuway Pao Kaway. Nagpintas kapsat Melvin, deti pa yung manan ni kapsat Kevin Presley, iti paulo na the work of your soul, iti kinapatig, na balor, iti kararwa. When kapsat, tati namin ti kararwa kapsat, kararwa, espiritu kararwa, ti kararwa, iso ti kapapatgan, babala, balya, damus balwabur, natin iti English, kapatgan, kabaluran, kinabaknang, iti partes ti bagi kakapsat. Tamuyo ay ati namuyo ito, tati kararwa, napatig, tari ito ikatsagot, iti ti Diyos iti bagi ti tao. Impaay na dito ikadatayo, impuyot na. Kadatayo, ayat yung nakakabsat dito. At ano, basahin tayo, Genesis 2:7 kapsat Melvin, basahin tayo, alisto lang.
2:7 Genesis, kahit ni Jehovah Diyos binukil na ti tao iti tapok ti daga ket impuyot na ti agong na ti angis ti biag ket ti tao nagbalin a kararwa asi bibiyag. Dayjay angis ti biag isu dayjay ti inted ti Dios a kararwa. Napatig deto isu nga gungunay ti tao anin siriban sirib na nagbibiyag ket no awan detoy kunana mapuk ag sublinto ti Dios. Dito ikat napatig kakapsat ag sublinto kuna ti Dios deto ikan kuana deto tinted na karon. Mga basahin tayo di Ecclesiastes 5, kapsat Melvin. Ecclesiastes, libro ti Ecclesiastes 12:7. Kuna natin gusto, ket agsubli ti tapok iti daga akas idi, ket ti espiritu agsubli ti Dios anang ted ken kuana. Ni isu nga napateg ayaten mi. Napateg deti kararwa ti tao. Deti ti gungunen ti Dios nga nasa nadalus kuma. Nadalus te kuma nga agsubli ken kuana. Tadeti nga rod deti suti agsubli ken kuana. No something agtulno ka kita sana adanto ti panusa kunana o kumen na ito Antay masalwadan. ang sublimin lang kay Dios dakis ken imbag nga amo kum di ay dakis ang gungun o din ti Dios nga naimbag kuma When no pa'y libre, no pa'y gungguna, no sagot niya ako Diyos kada tayo, dahil pinagkararwa, antay nagpatingad jayan, ti kasungani na dahil ito, antay nga salwadan, ti kararwa tayo, pagtumpalan ng tuki, so dahil pagtutuukan, wen tutuk, awan panagpatingganan. wen So nga, itapay lain, masapulan kay sa ganaan tayo, ti pagtulungan ti kararwa tayo. wen So dito nga, ipatig tayo kung mati kararwa, babaen, iti manang ipatig tayo kadagiti sa sauna, wala pa nagtulnog kadagiti sa sauna ako Diyos. Iti tayo nga may pakita, no kasano ti kinapanatag, kinapatig ni ako Diyos kada tayo. Dahil po na ayatem, amin na pusom, kayong kararwang, ti Diyos mo, wala na. Iti tayo nga may ipakita. Kasano pinapatag na. wen kapsat talaga ta ita dala po September sa ni kapsat Kevin ita iti Matthew 16 Matthew 16 24 nga 26 kunana din kunana ni Jesus kadagiti adalan na no sino man na tao ti mayat no may sumurot kanya paglikudan na at ibagin na ketalain na ti krus na ket surutin na ti kahit na no sino sumurot kanya alam na ti krus na ket asawa digiti ti dadagsen ibiyag kapsat ti krus ni Jesus na dagsen ipaawat na kasi dadagsen tayo ada digito so ti biyag problema digito ti partes ti kumikom digito ti partes ti biyag tayo a krus ket surutin tayo alam ti ngam si babaklay tayo ti krus nga deti hana krus nga is ati literal nga krus o dikat ti biyag tawori siya sino mayat kumamang isalakan ti biyag na isu mapukaw nanto ket ori siya sino makapukaw ti biyag nagapukan niya isu ti masarakan nanto DJ na naman no dati ken Kristo masarakan tayo DJ biyag tayo, natalingin kasi nasa wen. Dati ti saludsot, kapsat Malvin, ayat ti magdingdingig. Tanya ti magunguna ti tao, nung mangalan nanto ti amin na lubong, ket mapukaw nanto ti kararuana. Anya ti magunguna. What is a man's gain in the whole world if he lose his soul? Anya ti magunguna tao, nung mapukaw na ti kararuana. Kahit nasa wen, di magunguna na ti intero nga lubong, kapsat Malvin, ayat ti midi, di nainlubungan, na kinabak na. Ikiti, napisikala na bambana, isulatan pa konsentrasyon ti tao. Kaya likod, sanda nga, i-priority nga ipamay sa iti Diyos, kapsat Melvin. Pamay sa dati na lubungan, dati ngamin. Among dagito'y adda, dagito'y sanikwa. Wen. Nabasa dito, versikulo. Dayjay, dagito'y iti pakasuutan, no kasano, tigit pa nang ipatag tayo gani ako Diyos. Among dayjay, kunanan dyan nga, dyan lang malagit no, ng versikulo dayjay nga, birukom no muna, ipagarian. Matthew 6:33. 6:33. Well, of God and His righteousness, When? and all these things shall be added unto you. When kapsat. Dayjay. So nga no, iyon una tayo, dagito'y kinabak na. Ito'y na materyalan, dagito'y na materyalan nga banbanag. Hantayon, naglapsim tayo, kadayjay kuna tayo nga panagayat kina ako Diyos. When kapsat. Malipatan. Ukaw, DJ matang. At dati pa nangipatig mo kanya ako Diyos, masapol nga birokam, dagiti pagayatan na. Anya dagiti pagayatan na, kasla ko matata. Bibilang tayo, dati nga aldaw ti Apo. Aldaw ti Apo. Siya napanang dagiti
tattao magdaydayaw ken kuana. Wen, ejay, dagiti o nga no hamumot nga binirok nga muna dya pagayatan na. Ket hamo nagserbian kada ito nga aldaw na nga rode, aldaw ti apo mo iti daan nga tulad dagiti Israelita tapsat iti man. Nga ijek ti bilin. Wen, no glabsing ka DJ kwa, DJ Magdaydayaw di aldaw ti apo. Wen, DJ sabat na. Wen. DJ madusa ka. Madusa insigida ko na insigida nga madusa ka iti. Nga po iti kinadakkel panagayat ni Apo Diyos ita nga dama. Napalagan tayo gapugan Kristo. Kaya cross Kana na. tayo ti gundaway. Hana tayo nga dosahan nga dagos. Kana tayo ti gundaway nga mangusik kuma kadagiti nagkurangan tayo. Kaya no mausik tayo ti nagkurangan tayo, then The chance ang babawi. Wen, ipaay na iti gundaway nga. Ang nisulay-sulong, katala daw, kapsat, madusan to, ijay, panamukong. Wen, ejay, iso nga, dejay ka hangasi-asi dito yung nga po Wen. brother, di ba, nabilibinin. Wen. Ang gina-reparenta may besar, kung nada. Wen. No, gunggunan ti tao ti lubong, mapukaw na kararwana, gunggunan ti tao ngamin ti lubong, ti kinabak ng ti lubong. Ngam, isaan da, malipatan da, di amin nga sanikwa ti lubong kinabak ng kapsat. Madadaal, aglati. Wen, hamo may tubod na dejay. Kung nari, ijay, basahin taman lang, kapsat na bit, ada pa oras, Matthew 6, 19, 21, saan kayo nga gurnong ka dito, gupit nagpay ka na kayo dito itaga. Isu ati sanga ken tilati, dadalen da, idapit isu dagiti mananakaw kalyan da ket takawen da. Ngay magurnong kayo ka dito gupit sa dilangit. Isu ati sanga ken tilati, di da dadalen ken isu dagiti mananakaw di da kalyan ken takawen. Madadael, matakaw, kapsa. Madadael, dagiti kinabak ng tilubong. Kinabak ng mo ita. Ay, napukaw mo, di kararam, no, do kinabak ng mo, so kahit nasa uwan ni Jai. Kasi wala dyan panangin parang ni Kapsat Kevin Presley kin ni Bill Gates. Isu Wen. kababaknangan. Wen, Ya, alos kababaknangan iti lubong na dyan. wen, Hanggang namatay isu na, baka nabakbak ng tayo yung tupay nga agmay miraw kita nga ang Wen. sakripisyo nagserve kin kuana. wen, kapsa, wen. Isu nga Ada balag dito, yung na ni Kapsat Kevin, titi lagi pen tayo eten, pang-ring. No isulat ipamaysa tayo di lubong, mapukaw tayo ti kararwa, sayang, kay kararwa, sayang pa di sa ni kuata, awang pulos may itugot tayo basahin tayo, di umuna nga Timoteo 6, umuna Timoteo, libro ti Timoteo 6, versikulo 7 nga ti 8, tawan ti inyag yun dito yung lubong, kaya dito yung tumet mabalin amang mangitugot iti anyang manabanag ne no adda nga rod pagkaron tayo ket pagkawes tayo maknet pen kumati detoy awan ko na natin in tugot tayo inject tayo dito lubong iti umay tayo sila labos tayo kapsa labos tayo awan amo tayo sila lamo tayo tumulang wen digetic ket nasa wen ilatan so digetic sa lusod anya ti bagong guna ti tao ti lubong no apukaw nang ti kararwana. Isu dayjay ay aten ti pangbeing. Saan tayo mabaybe anti kararwa? Biroken tayo ti Diyos. Di manangisalakan met nga ni Apo tayo Yesu Kristo. No, dayjay paysa nga baknang. Inawis ni Apo tayo Yesu Kristo. Surutan na. Ilakong digiti sa nikom. Surutan na. Kung anang araw tinapasamak. Nagladingit. Dayjay baknang. Inikat na ti oportunidad na nga adakan Jesus. Dati ti kinabak. Wen, kapsat. Wen, dito mabasa diyan Matthew dayjay 19, 22, 24. Isu dayjay ante basan kapsat Matthew 19, 22, 24 hingga 24. So dito diyan kung bunak na ko brother ti iglesia ket nailungod kaya giti matang ti tattao. Apay ngamen. Una ta nalindang ka digiti tilubong. Dagiti tarigagay. Wen. Sa nikwa, dagiti tayaw ragrag apon dagiti kadwa nga tattao. Sa may sapay na nalindan at nakulapan ko naman digiti tao isuro damat iti saan nga pudno. Masusuro ti Biblia, ket dete met pa kay tulungan iti dapaka idadaalan ti itsuro ti tao. Wala na mamisamot din pati dagiti manursuro ket kwa. Wen. At damot din wen kinabak na. Wen. Ya gading tay apo naglaing nga manarsarita. Wen. Ako do sa Nikwana. Wen. Adut may tadreto Isu tatati ka adwan tatang nga makailingit mangilingit iti iglesia nga bingaon ni Apo Isus. Kadagito nga kadagito karigagay ti tao nga kinabaknang. Ken dagiti tarigagay nga na mapalpalakpakan matay tayo ako naglaingan
Naglaingan dahil ito kapsat. Naging Right. dyan, itartari kagaya na iti tao. May tantanok, iti imatan na iti tao. Well, narot kapsat. So, So nga, naging dyan na referenta. maapay nga nanomo na Dati iglesia. Gapu ka dagitoy na arami. Ikaadwan ka dagitoy. Well, kapsat. Dito pa eh, nagdapay, basit oras ta. Sa lutsod, lang, basa kitante, jay, 16, 26, iti Matthew ni kapsat Kevin imbasa na. Dito sa lutsod. Anya, ti tao asukat ti kararwana. Ne. Anat magumunod tao, no mapukan at kararwana. When no anya, ti tao asukat ti kararwana. Anat iti tayo, masukat iti kararwana tayo. Ado nga, ito tayo, sukat tayo kanapo Diyos, bayaran tayo, kapsat, ti kwarta. No, saan? Nagbalin. Awan ti method tayo kinabaknang, hanti mabalin na sukat ti kararwana, kapsat. Kaya po na kahit mo ti may salakan, kung na baklaim ti krus mo, kung na mo, hindi niya baklaim ti krus mo. Masubadan tayo. Kaya Kaya ito nagdingding kapsat Melvin, masubadan tayo, iti kararwa tayo, nulakit di, dahil lang nen papuswa na panagtulnog, kapsat. Iti ebanghelyo. Ike, surutin ni Kristo kunana, no, isukot iti biyag tayo kay Kristo. Dahil lang, isukat ti kararwa, sana kinabaknan ti lubong. Kapsat, Panagantanos, nagwakuray, orin pa yung kasano kinano mo, anosan tayo lahat, nagsipot tayo, anosan tayo, nagserving, tagtagtag ko subad na, ijay langi. Kapsat, peso. Nata, iso de ko na iso maglawag tayo, iso dati ko na nalingdan tayo, maglawag tayo. Iso dati tiraso, dati ti radyo. Paglawagan po ng Ikasaba tayo, kapsat. Ikasaba tayo, kasama ebanghelyo. nga may pakaamo, dagiti kamali, dagiti itong kamali, dagiti manursuro. Kasto iti, kapsat Melvin, iglesia. kasto namin ti gunudin ti Diyos kada tayo. Ay sa amin na tao, iso ko iti utuben tayo, ayat ang dingdingay, ken ayat papagayam. Dito iti idaan-dano mi kada kayo. Basahin ta kapsat iti umunang Timoteo 2, 3, 4. Libro ti umunang Timoteo, ibasa iti kapitulo 2, versikulo 3 hinggat 4. Dahito yun yung bagket, ken makayayo iti imatan ti Diyos. Amang isalakan kada tayo. Isu, akayat na nga isu amin, dagiti tao may salakan da kuma. Yat dumting da iti panakamo, ipudno. Nay, kunana kapsat, basa pati 5, may mesa ti Diyos, may mesa ti manangibabe ti Diyos, kaditi tao ni tao Kristo Jesus. Dito ikayat na sa ti Diyos, gun-gun o din ti Diyos, may salakan amin kapsat ti tao. May salakan da kada ti Diyos, may salakan da kumawen. Kayat na isu amin, dagiti tao may salakan da kuma. Nga kayat na, nga maamuan, iti kinapudno. Ana di kinapudno, iso di jay ebanghelyo. Idandanon ta. Iso ni Kristo idanon ta. Oren pa mo ba, kapsat, oren pa mo magaganda giti kapsat, dagito yung susuro. Mahandamot nga ipaay, iti tiyempo nga mangusi. Dejay, at ipagtaksa na nga mga mamati lang ta nagiti tao, gusto dejay, basta mamati. Wala ka iso-isuro dito na dumamin. Tatuan na. Basta mamati ka lang tan, kunana. Ang didamot lang sa gidin, hindi niya kuna nga ti pamati, ngawan aramid na, patay ko na. Peso. Kasi di pa nga sabati, aramid din tayo, di ko mataramid ng tao, ikasabati ni Kristo, kasi kan Pedro, di aldo di Pentecostes, ikasaba ng Kristo, adadanggan ti tao, di Roma, adadanggan ti tao, kang mamati, mamati, patsyem, paduyak-yak, kanababawi, kuna natin di basol, ken mabautisaran. Kasi di arami dos di iso nga aduti ay kaming iti bagi ni Kristo nga binangon natin iglesia. Kasi di awis ta kapsat. Pagpagulong na tayo kuma. Accept ikin na ako Diyos. Lalo ti Domingo. Iso lang di pa. Daw-dawatin na ako Diyos kada tayo. Panangin paay tayo, ti tiyempo tayo. Iti kada Domingo. Daw ti panagina ng araw. Di lang ti subat ti kararwa nga pa na ti salusod. Di pa nagtulnog ayaten. Panangiso ko ti biyag Kristo. Nung magturong tayo ti Diyos Ama, isak lang na. Kada ti dalan tayo na apo tayo lang Jesus, ti dalan awan sa bali. Iso nga yaw, awis mi kada kayo, ayatin karap. So dati saludsod, ayat yung ti Bible study, tawagan na kami, iti numero 938-327, kaya ti numero mong kapsat. Mapalan na kami pa nga tawagan, iti XOY 379-8120. Kas bilang ta, awan ti awat kada gito yung tawag yung ibatyan na kami lang ti mensahe ket danto ket magigan minto dagiti nga mensahe tumawag kami nga dagdagos ragsaken mit ti rumay dita na tayo nga pagtayngan nyo ket agpay may sa tayo naginadal
May danon. No pay no hang kami nga napan nagadal iti seminaryo. Ngayon nagadalta iti Biblia kapsa. Nga, Sursuro ti Diyos. Pati na yun, yung supsuki matin iti Wait. Biblia. Ngay so dahito, akit no adadagiti ang muyo na sasaon niya ako Diyos ket may nayon pa'y kadagiti ang mamay akit nagsayatan ket no may pa'y dagiti nag-adal min aglalo kadagiti panangamot ebanghelyo dayjay plano ti panakisalakan dayjay tinasken nga maamon tayo pagta Iawis mo pa kaya dati ag personal mo may makikimong iawis mo jay no may iyatandar kapsa kayo iti kada Domingo iti alas 9:30 ibigan address kapsa itit mo simple lang iti panagdayo mi kapsa awan iti makaringgo na simple and solemn iti panagdayo mi may paay iti panagkararag panangawis panangkaplao kadagiti bisita panagdengeg ti sasaw ti Diyos panagdengeg ti sasaw ni Apo Diyos pananangipaay kadagiti oferta tapno yung pananglagdagit ka ni Cristo Jesus ijay Lord's Supper ebanghelyo kayat nga sawon din yan ang pangadama so ijay pananglagit ti sakripisyo na Apo Jesus ijay panaka sapsaplit na panakatay na itanam ka nagawang araw so dahil ito yung pagdadamag na magigan tayo. Death, burial, and resurrection. So dahil alawin mo pa naman ito oras kapsat. Alawin ka kapsat. Awisan na kayo tumanen. Nadumag ka na kami. May sa tayo. Basbasa at suksukimat. Panangisagana tayo ti kararwa. Nadumatag to iti saklang ni Apo Diyos. Pamudya aldaw ken oras kapsat ti programa at kultura dito yung istasyon. Manipot ita nagbalibasit ti schedule ti programa mi iti Domingo nurugit alas 5 hingga ti alas 6 iti Huwebes mangrugit alas 6 hingga alas 7 ket kastamet iti Biyernes sakay kuma masagit iti magutikot irik na tayo na ti adapay kung mga panagdengdengit tayo kadeti nga programa so lain dito iti pagayatami iti panggap ni kadeti nga programa iti panangipaay panangipadamag mano panakayadal dagiti sasaw ni Apo Dios awan surog awan kurang na mabalin nyo pa nga surnadan dagiti nga programa iti YouTube wenno live streaming Facebook live streaming babay kada Brother Dario Estabilio wenno ni Brother Greg Maluga Edgar Francis Corpus, Eddie Batangan, Roger Rivera. Regular na dagiti nga programa iti Facebook Live. Sa dirukin nyo lang iti live at iti Suro ti Biblia. Kastamat kadagap sa Kevin Presley, iti Let the Bible Speak TV, YouTube. Ito, kani ikapsat Brett Hickey, iti Let the Bible Speak.com. Dagito iket na nagkaadon dagiti sursuro nga maamuan tayo may papahan iti panakisalakan ito mismo panagsilbi awan surog awan kurang. Alam kapsat ni hagyam kami kanembag nga rabi tayo amin nembag nga lawas kada tayo bago nga lawas kada tayo sapay kumatag mapindisyonan tayo kadagiti sesao ni Apo Dios ket mapakirid dagiti kararwa tayo kastamat din iti napisakalan nga bagi tayo ket isuda dagito iti pigsa tayo iti naldaw-aldaw inaldaw-aldaw kain tayo pa nagtrabaho. God bless all. God bless and we'll see you again on our next program.
Good. Ang time? Awan sa marunong na? Awan sa marunong. Okay. Basta kayo sa tapat. Para tayo masagot. Tayo kung pala rin. Dati ni.